Kembali lagi di sini bersama saya di channel Kamera Auf. Kali ini saya akan membagikan info tentang seperti biasa alat teknik dari dewal, yaitu jigsaw. Jigsaw dewal dengan tipe DW 349R. Dan untuk kecepatan naik turunnya pisau gergaji jigsaw ini adalah 800 sampai 3200 per menit. www.dewal.com www.dewal.com. Dan ini tipenya. Ini sudah made in China, namun asli masih dari dewal, dan untuk Asia itu diproduksi di China untuk mengurangi beban produksi. DW349R Jigsaw 220 sampai 240 volt, 50 Hz, 500 watt, 20 mm. Untuk lebar mata pisaunya 20 mm, dan ini untuk kecepatan naik turunnya 800 sampai 3200 per menit. Dan ini untuk barcode harganya, dan ini tanggal pembuatannya, tahunnya ini tahun 2018. Kita lihat apa aja isi di dalam boxnya. Kita mendapatkan satu buah mata jigsaw, ini saya dapatkan di toko resmi dewal, perwakilan dewal. Ini garansinya garansi resmi, makanya harganya lumayan lebih mahal karena ini garansi resmi. Beda dengan yang tidak ada garansi resminya, biasanya harganya lebih murah. Dan ini untuk harganya. Kok nggak mau jelas? Nah, ini untuk harganya. Saya dapatkan petunjuk, dan di dalamnya juga ada kartu garansi. Ini kartu garansinya. Bukan kartu garansi, kalau nggak salah. Oh, ini kartu garansinya. Ini kartu garansinya, dan sudah dikirimkan. Ini garansinya 3 tahun. Garansinya 3 tahun, dan ini cukup berat. Beratnya sekitar berapa dulu ya, kalau nggak salah sekitar 2,5 kilo atau 3 kilo ini dulu, lupa saya. Ini karena udah lama saya belinya.
dan ini untuk spesifikasinya seperti tadi. Dan untuk build quality-nya itu menurut saya ya bagus sih. Oh ya, untuk tatakan di sini, untuk tapakan ini sebenarnya double ini. Yang satunya lagi ini terbuat dari plastik, ditempelkan ke sini, cuman saya lepas karena saya sering menggunakannya pada permukaan kasar, sedangkan untuk plastik itu dipergunakan untuk permukaan halus biar tidak rusak permukaannya. Dan ini variable speed sampai dengan 7 kecepatan, dan ini untuk mekanisme penggergajiannya ini pada saat 0 ini akan bekerja naik turun saja, dan ini 1 2 3 ini akan bekerja maju mundur. Pada saat mekanisme ini bekerjanya maju mundur begini. Dan ini untuk kemiringan 45 derajat bisa disetel melalui ini, tapi setelah saya setel dan saya cek itu pada posisi 90 derajat atau tegak lurus itu tidak presisi. Jadi saya minggirkan sebentar ini. Jadi saya pinggirkan ini bagian ini tidak di garisnya harusnya ini masuk di garis, nanti didapatkan posisi 90 derajat, ternyata itu tidak pada saat mata dipasang di sini. Dan ini sudah quick release yang saya suka, tidak terlalu ribet menggunakan kunci. Dan untuk switchnya juga ini lebar panjang, bisa 2 jari. Untuk switchnya ini bisa 2 jari, namun sayang ini untuk tombol pemakaian terus menerusnya itu tidak mau keluar atau enggak mau nongol. Ini mungkin memang begitu atau salah produksi, jadi agak susah, tapi ini jarang dipakai sih. Harusnya ini nongol ini. Tidak mau nongol ini. Dan yang ini tidak mendapatkan fence guide atau ruler guide-nya, ini di sini pasang tapi tidak ada. Pembeliannya hanya unit only. Dan yang saya tidak suka ini juga terbuat dari plastik. Ada kemungkinan ini patah pada saat penggunaan terus menerus. Ini ditakutkan patah, dan itu ada spare partnya atau enggak saya juga nggak tahu. Sebenarnya kalau bisa ini terbuat dari ya besi atau kawat harusnya, karena ini adalah salah satu yang vital untuk pemakaian. Dan untuk kabelnya ini lumayan panjang. Itu sekitar 2 meter kabelnya. Dan itu saja sekedar info dari saya. Sekian dan terima kasih.